Çocuklar biliyor musunuz? Bizim bahçede beslediğimiz yavru kedilerimiz var. Anneciğim ona çok güzel bir ev yaptık. Birazdan onlara süt vereceğiz. Değil mi anneciğim? Hazırlığını yapıyorum birazdan. Sütlerimiz de burada hazır. Evet, kedinin sütü hazırlanıyor şimdi. Birazdan sütünü vermeye gidiyorum. Hazırlık aşamamız bu şekildedir. Hadi bakalım. Birazdan kedilerimizi arayacağız. Hoppa. Kedimizin sütü hazır. Şimdi kediyi aramaya çıkıyorum çocuklar. Hadi bakalım. Kedi nerede? Hadi iç sütünü iç. İç sütünü iç. Hadi gel sütünü iç aşkım. Hadi sütünü iç. Arkadaşını da çağır. Bakalım sütümüzü için.